Ez van 60 hezara bidim te an bikim 65 hezar bidim hevalê te. Na bide feqîr hekî çêtir e. E te ev şevê de me tecrîbeke komelatî li bajêrê Zaxo heye di nav xelkê Zaxo de. Gel me dan bibînin kanê zemîr û ujdana xelkê Zaxo heta kî ve. Vê çalakî û aktîvîtî de em dê ji 5 hezara dest pê kin. Em dê 5 hezara pêşkêşî kesekî kin eger ew kese vê 5 hezarê ji me newergirt em dê kin 10,000 û din kesekî dî. Vica gel me dan em reactionê xelkê bibînin. Em dê gel van biradera axivin. Ew li kes haş me îne bi xwedê. Ev vîdeo ne çêkiriye yek car tabiî ye hemî. Bira selam aleykum. Bira in çawan in? Baş e. Bira me me çalakiyek hey. Challenge. Ez vî 5000 bidim te an bikim 10000 bidim kesî bi rexte ve. Ke 10,000 bide. Ez vî 10000 bidim te an bikim 15000 bidim kesek dî. Ke 15,000 bide kesek dî. Bira ve me kirin 15000 deheke û pênceke em ê dek pisyara şinde kesî dîkin. Ev birader ket bir şey koma. Bira in çawan in baş e. Hale. Bira me challenge hey. Me berî we jî pisyara şinde kirî. Me gotî me ji 5000 dest bigirî. Ez van 15000 bidim te an bikim 20000 bidim biraderê te bi rexte ve. Ke 20,000 bide biraderê rehme. Bize sakî. Bira ve me kir 20000. Bira ez van 20000 bidim te an bikim 25000 bidim kesekê piştî piştî te. Ke 25 de kesekê piştî. Wallah baba ince me. Xwedê baba merdin. Ev ez 5000 me dest bigirî cemaat ha. Gel me dabin. Xwedê bid rizqê kef ware hemî. Bira mala ava. Bira nûke de porê me bî 25. Xelkê me ji 5000 kirî 25000 got bide yek Em bira biçin gel hindekî dî kakî dî kevt rêka me da. Ew em mîsa, em mîsa ser kursî em biçin gel mîsa Zaxo yaxun hunermend bajarê Zaxo. Seda de çawan tu baş. Çaved min gelek xêratî ser serim ser çavim gelek xêratî. Seda mîsa, me challenge ahî birat ev şeve da. Tecrîbeke me gandî 25000. Bira ez vî 25000 bidim te am kim 3000 bidim kesekî dî. Wallahi ez hez dikim tu bikî sih û 45 jî di insanekê mihtac be. Mirovet merd. Mal mezret. Çaved te maç dikim. Hamlê dest razı. Her bijî. Her bijî. Sağ be. Taban cemaat em me mîsayî bu me kir çend kir 3000. Em için cemaatê taniştin xware xwe ev video ecار neçêkiriye bira pişt rast bin. Em için gel cemaatê cam me kiri 3000 em dê sakinê kode ew kin çend bira. Selam aleykum. Selam, ser cabra. Tecrübe kumalatî me heliya ser xelkê zaxum. Bira meş 5000 dest pêkin û key 3000. Bira ez vê 3000 bidim te, am bikim 35000 bidim kesê birexte ve. Bike su pênc û bide birexme. Bira tu çawanê? Sağ olun. Bira ez 35000 bidim te, am bikim 40000 bidim kesê birexte ve. Bide 40,000 bide bırakma. Oo maşallah eşekim vertire. Bira ez 40000 bidim te, am bikim 45000 bidim kesê birexte ve. Ke 45,000 bide kesî birexme. Maşallah. Bira ez 45000 bidim te, am bikim 50000 Bira bidim ne kesê hacı birexte ve. ke 50,000 bide rehme. Maşallah Kur'an cemaat ez gelek me hej harekî kir gelek. Xelkê zaxune bira. Bira ez kim 50000 bidim tam kim 55 bidim hevalê birexte. Bike 50 bide wî. Bira hema hema ez ser bêjim. Bira ez kim 55 bidim tam kim 6000 bidim kesekî dî. Di kesek dî. Mal mezel to kuma merdayê. Camê ra hemî yek şekil mertene xelkê zaxune bira. Cemaat nuke me kirî 6000 ev 25 ev 3 ev 40 56 6000 vica kodê bûm bû kî gel me dawerin. Ez eşoy bi xwe dem ez eşoy nav gerim kodê vica mesela kî kî dibêje hema bi demin. Ez hez kim yek bêje demin tu digê ço. Vica vê xwe gel me dam bira. Bira selam aleykum. Şebab hin çawan şebab. Ez van 6000 bidim te am kim 65000 bidim hevalê te. Di hevalê min. Bira ez van 65000 bidim te an bikim 70000 bidim hevalek te dî. Ke 70,000 bike day dîf me de. Hindîn xelkê zaxo çend verde. Ji 5000 me girî 7000 kesê nevên. Em bêjin bira bidim te bêjin neb de hevalek me. Bi deyke mehtac. Ama mesela ma pitir lê bike bi deyke dî. Bira çovê te maçı. Ben ser çav xêrat. Bram gelek wastan. Porê me bî 7000. Em lîvînek van poraş me wergirtin gel me dabin. Em din nav xelkê gerin kodikî van poraş me wergirtin gel me dabin. Biraş navsî kem hatin kornîşê zaxo. Porê me bî 7000. Ya hedon kesî me newergirte. Em de çend بس em neşin gel ayla bağında zone ayla ne Em de çin gelende kes eve şebabı. Gel şebaba. Şebab selam aleyküm. İbrahim boş. Sıra da çan boş. Bura me challenge ko hey. Bale. Me 5000 gehandi 7000. Bale. Emi van 7000 bidin te nuke. Te di doşme wergiri am bikin 75 bidin hevalê te biraxte ve. Bike heftê pênc bidî. Diyal. Bira em bikin 75000 bidin te am bikin 8000 bidin bira te biraxte ve. Ama bikin not bidin ev birexme ve. Bira em bikin 8000 85 babu. Ha. Bidin te am bikin 9000 bidin egedi kese giydi. Yani dedi feqîr hekî. Bele. Ama Ya bikin egedi. Eger ama te şeydir evde tu wergiri ez nuke dim te. Na bide feqîr hekî çêtir e. Bira mal mezret te. Xweş tawazî. Ez dilê te bixwe. Bira rehmet lê te. Mala ava. Şime ne wergirtin? Porê me bû me ev bî çend? Bî 9000. Gel me de werin dam çin kadê ev pore bi rizqê kî. Porê me bî 9000 û mayim ser guhên me. Xelkê kesî şime ne wergirt. Hindî em din xelkê zax û gelek me din şime ne wergirin. Bica gel me de bi kadê ev pore bi rizqê kî babû. Orhan. Ew yekî karmedekê paqijkirinê yê li vêrê hey ew henê. Hema ev bêjim çi wekî baş nîne em teslîmê kirin. Kodê şime wergirt an ne. Nûke ev tecrîbe. Ez ê pêşkêşî karmedê paqijkirinê kim kodê ew ew dê çi kir dê şime wergirt an ne. Bira selam aleyküm. Tu baş bira. Bira me challenge hey. Me ev pareş 5000 dest pê kirî bira. Nûke ê bî 9000. Em van 9000 bidin te ab din kin 95 din kesekî dî. Dev keyf وایە بەس دەمێک بۆشە. Her du çav ê kerem ke birayım. والله gelek پیروز بتون و خیره جی بینی دل سر سرم سر چایم ای جماعت مقصد همش درست کردن ویدیو بتنی ابی کو تجربه کا کمالات گل خلک باجره زخو بم کانه مرداتی اون حدا چرا دایه ماشاءالله وکی ودیدی وقتی من ناوی حواله واناتینات گفت بی پاره بده حواله ما یعنی حتی گشتی کوجمه و از گلک دلخوش میکنه و کسبی خدانی کوجمه اگر وحش ویدیو کرو دلی وبی لایک و کامنت بکه و حواله خوش فرب که و ببینم خیر.